Deuteronomi. Ve lis peraulis che Mosè i disè a dut Israel di là dal Jordan, tal desert, tal cjanâl de Arabe, in face di Suf, jentri Paran, Tofel, Laban, Cazerot e Disab. A son 11 dîs di viaç dal Oreb, pal troi de mont di Seir, fintremai a Cades Barnee. Tal 40esim an, la prime dì dal 11esim mês, Mosè ur fevelà ai israelits seont dut ce che il Signôr i veve ordenât in merit di lôr. Al veve batût Sicon, re dai Amoreôs, che al jere a stâ a Chesbon, e Og, re di Basan, che al jere a stâ a Astarot e Edrei. Al è di là dal Jordan, te tiere di Moab, che Mosè si decidè di ribati cheste leç. Al disè: Il Signôr nestri Diu nus à fevelât sul Oreb. O vês stât un grum su chest mont. Lait cumò, partît e lait su la mont dai Amoreôs e in dutis lis tieris confinantis, te Arabe, su pes monts, te Sefele, tal Negheb, tal ôr dal mâr, te tiere di Canan e tal Liban, fintremai al grant flum l'Eufrat. Ve la tiare che us ai dade, lait mo a cjapâ paronance de tiare che il Signôr ur à imprometude zurant ai vuestris vons, a Abram, a Isac e a Jacop e a la lôr gjernazie daûr di lôr. Us ai dit in chê volte: jo no rivi di bessôl a proviodi par ducj. Il Signôr vuestri Diu us à fats cressi di numar, e cumò o sês tant che lis stelis dal cîl. Il Signôr, Diu dai vuestris vons, us fasarà cressi 1000 voltis tant e us benedissarà come che us à vût dit. Cemût rivaressio mo jo a puartâmi di bessôl i vuestris rusins, li ascusis e i reclams? Sielgês alore oms di sintiment, di sperience e di stime in ognune des vuestris tribù, e jo o fasarai di lôr i vuestris capos. Vuatris mi vês rispuindût: Ce che tu proponis nus va. Alore jo o ai cjolt i vuestris capos tribù, oms di sintiment e di sperience, e us ai metûts di sorestants. Sorestants di 1000, di 100, di 50 e di 10, e scrituriscj pes vuestris tribù. Tal fratimp ur ai dât ordin ai vuestris judits: O vês di scoltâ i vuestris fradis e fâ justizie fra un om e so fradi o ben un forest che si è sistemât cun lui. No vês di fâ nissune preference tal judicâ, ma o vês di scoltâ il piçul a pâr dal grant. No vês di vê pôre dal om, parcè che al è Diu che al fâs sentence. Se un câs al è masse intrigôs par vuatris, mal mandarês di me, che lu scolti. In chê volte jo us ai metût jù dut ce che o vevis di fâ.